Bihik bwsano yakarwi nokni ongkhorwi thangjak takhuk Uttom Kumar Debbarma. Tini bai nokha salchi kaui tongkha, mungsa koktwma manyakho nokni hik. Bwsa khoroksa tongmani bo taklaino class 4 o poriwi tongmani. Phiya logisong kwrwi bai bwsani school fees rok rang puisa riwi manya wngwi belaino jwngjalo kwlaijak. Haikhe hasteni lukurok nugwi tongkhe screen o kokduk number rijak, aro sahorna bagwi lukurokno koikha takhuk Uttom Kumarni hik. Kami wngkha Khowai Basaibari Bisomoni Akhra kami hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Nainaidi chini mangpili o. Tangmani bai do tangwi kobok kha ano do sagadi. Puila no nokno ang belai no hambai, tam hinkhai ani bwsai thanai sonibaro tini bai 10 din wng tongo. Mane para o current samlai tini kisa misa ahai no bui bai kudi jakha, current samlai tini mane khapidi ang bui kisa current beng hamya hai wng thaka hinwi cheroi kisa kudi jakha, hwnkhe ang bai bono kisa kudi jama bagwi. O dino horo mane kudi jago hinwi jua kephek ba nogo phaidiya. Thamani mane tabuk khe 10 din rok kai tongo. Ang agi khai bini bai kotor nogo thang tongo hwnkhe tabuk aro kos khainai mani kwrwi mane jolma hamkhe phaito hinwi ang tong tongmani. Tabuk khe kwrwi hwnkhe aboni bagwi ang nokno jotono kobogo. Ang joto jagano khoj khai naibai kha, mane kwrwi, hwnkhe nokno jotono kobogo ang jara nai tongnai rok. Jodi nukha hwnkhe ba ang bwsaino norok kisa o number o, mane ang number riwa nokno, o jaga kisa call khai no ano sahar bai di, mane ani cherai ni bo tabuk bo tikhe ani admission rok ani thani rang rok kwrwi. Hwnkhe amtwi khe photo chakho thangkha ba ang tabuk wana bele na, mane boro thangkha tamo ang kunu khoj maya, je kana khe jodi khe ang khoj khai naikha. Hingke jodi norok nukbaikha hingke ba ano kisa sadi hinwi ang kobogwi tini kokno sao, mane ani yango admission khainai rang rok kwrwi cherai ba ani kabui tongkha buphano naitugwi. Hingke ang bo tei bo naituk sina ba ang bo rang puisa kwrwi chana rok kwrwi wng tongkha, bwsai bwsa jikno chari tongo. Hingke tabuk bwsai bwsa se logi kwrwi hingke sak chari nai ba. Hingke aboni bagwi joli jagwi da mane thangkha kiri jagwi ya thangkha ang bo sai maya, magi khe to nogo phaio hwnkhe ta khe phaiya, hwnkhe atwi hinwi khoj khainai ma bo maya wng tongwi nokno tini ang saklai jao ta. O, bumung khai nini? Bumung khai Uttom Kumar Debbarma. O, hwnkhe cherai khorok bwswk tong? Bo class o pori tong cherai? Chwla bwsa masa tongo, wngkha taklai ni class 4 o kao, wngkha English medium bo porio. Hwnkhe phone rok de tong bini yago? Phone tongo, keypad phone chikon te. Hingke abo bo iko incoming call sao, call khai naikha bar bar no. Hingke incoming call sao, hingke taphano tini ang mane rang kwrwi rok wngwi da, buino rogo tong tong rang kwrwi rok wngwi da. Call khaini ang tophana hinwi ang rang dariwi, bisingo call wngo rang dariwi ang phone recharge khai naikha. Hingke call khai naimani khosaya. Ring khai wng tongo khosaya, mane jotoni number bai no number siniwi da call khai ang tongo. Bihik bwsano da chachi ang hinwi ang tei call bai bo khai naikha khosaya. Hingke aboni bagwi no ang sao mane je nuknai, jodi nukha hwnkhe call khaidi hinwi. O, thana rogo mixing diary rok de khlaikha, jano kha thana rogo? Thana rogo kunu jano yakho ang, mane agi bo atwi khe joli chakhe thang tongo ba hinwi jano jakya. Agi khai ko bini bibi nok rogo thang tongo ba hinwi, hwnkhe tabuk bibi song se khoj khai tongo. Bibi song bo maya ang tongkha. Hingke ang bo khoj khaikha, onek khoj khai naikha. Hingke mandiya, aboni bagwi ang takhai media o ma saklaikha ta. O, hingke bini nok khai nini saini nok bo jaga? Ani bwsaini nok khai Sikari bari, hingke tai Sikari bari to borok tongnai kwrwi kha, tabuk khai ko buphano Resta bagano bini bai song tongo, buma bupha kwrwi bini. O, nong nogo de tong tabuk? Tabuk khe ani nogo tongo. O, bai hingkai keboni bwrwi rok bai de kharka abo hai rok twi nwng tamo uansuk? Abo hai to tabuk abo confirm sai mansukya. Confirm sai maya hinbo para o kaisa sama tongo bui ano abo to nini bwsai. Wngbo masa bwrwi bai kok salaio lam salaio wnglai mai khe to nugo chwngbo sai mansukya. Hinkhe o borok rok sao mane borok bo confirm sai maya angbo sai maya wngwi ang abo khe to aswk sai maya ta phano angbo tabuk khai. Aw, jora mang nungwi kobor hai nukhung hukung kwtal se mansukna rwngya ba. Amtwi khe tabuk le bwrwi chwrai kisa khe thalai ba, atwi line no da wng tongkha, abo khe ang bo sai manya confirm tong wngya kho. Jodi wng tongkha hwnkhe to tamni sai ang bo tabuk sai manya kho ta. Do nini kami, kami ni bumung sagra khe? Ani kami wngkha Biswamoni Akhrabari. Nwng cherai khe nini cherai rok khorok bwswk tongo? Ani cherai khoroksa chwla bwsa, 11 bosor wngkha, class 4 o taklai kao. Abo admission khaimani ang tongkha. Nini bumung khai? Ani bumung khai Reshma Debbarma.